Debbo jati, Debni bongso, chini Trilochon Debni bongso. Chwng o rajyoni borok, chwng o jati, chwng Kshatriyo, Chandra Bongsiyo, chwng Chandra Bongsiyo jati agibo chini Tripura, Kirato kebo dokhol khaimaya. Soitoni hoite, Tetra hoite, Dapor hoite, kebo dokhol khaimaya, kebo odhikar bo khaimaya, abo porompora ni tongo. Chwng, jehetu chwng Soibbo Subrai, Subrai dhormo tongo, hibo Subrai sabo. Abo tabuk khai Apha Subrai Jisu hwnwi hinlaio, norok khwnanai. Jong Bahadur songrok, i je Bible ta onukoron khai tabuk komthengnai rok, Bible sinai rok, Khristan dhormo rok, borok uansukha. Tripura o bahai khe dhormo no ujjol khai tlang manani, Khristan dhormo no bahai khlaiye, tam abo uddesho rinai aro bo main je guide, je Khristan obolombi wngnani bagwi. Tokhono porompora hoite Tripura je, kira Tripurani simi Tripurani je bororok Adibasi manob jatirok tamno mani, agi Subraino mani. Subrai sabo, Subraino si, Subrai Soibomoi. Hingkha kaino borok Apha Subrai Jisu hinwi manikha. A bagwino kebo Khristo obolombi wngnairok bo itihas saimaya, norok saimaya diba, porompora hai se chwng Subrai mani phaio. A Subrai hingkhe chini wngklaio abo, Apha Subrai. Aka aro Jisu wngkha, kintu Subrai sabono hin, Subrai Trilochonno hino. Trilochon sabo chini Tripurni bwsa kwlaio, Irabotini bwsa, Tripurni bihik Iraboti. Iraboti bahai khe Trilochonno bohogo ok twikha. Jokhon no Tripur ei Kirat ottachar cholio, je Tripur sao Anand Bharati kebo bono puji mangla. Aphuru no Tripur Bhagaban ki joi, aptwi simano, Bhagaban Tripur ki joi, aptwi rok, he Bhagaban Tripur hinmane Bhagaban ma hinnai. Hiranyakashipu no, Bhagaban Hiranyakashipu hinma hiya diba? Thik obo haino chini Kiratni kothoma agibo aptwi tongo, je itihaso, je aphuru o ottachar khlaikha, nini Bishnu dhormo khlainai wngthun ba Shiv dhormo khlainai wngthun, aphuru o onek satok pitok khlaijakha, bupra sapra khlaijakha, birat ottachar cholikha, upodrop cholikha, durjog cholikha. Hingkhe aphuru o soyong Shiv Narodno Kirato rihorwi Tripur bai kok salarikha. Tripur nini oro bo tei kubuni dhormo borok khainai rok tongmaya diba, nini no khainai tongthok, buini no khainai tongthok. Amtwi rok tamni khainai na? Ang si ma maninai. Ang si jotoni tabuk kwplai. Hingkhai nwng ang sangmani kok khwnaya diba? Narad muni, ang bai juddo joi khlaiwi judi no ang chen khai, ang bini abono sikar khlainai, wngya khe ang sikar khlaimaya. Tokhon to ei soyong si tini Tripurno nidon khlainani bagwi ba mechennani bagwi, bono porolok gomon rohornani bagwi, tokhono Tripurno juddo khlainani tam khaina nangkha Tripurari, aham Tripurari rupam, Tripurno nasonam, Tripurno nas khaina bagwi ang Tripurari rup dharon ma wngkha. Soyong si. Ei aphuru khai Tripurari rup dharon khlaiwi juddo suru khlai. Aphuru khe bono Iraboti tokhon bo Mahasoti, bo bo Shiv pujio. Hingkhai tobe Shiv puji phano bwsai le osur wng tongkha ble. Bwsaino buthar bai paiya hwnwi poksa khiklaijak, yang borok tukui phai. Kopi nodi o tukuwi Ganga torpon khai twi tisai twi phaikha Shiv mondiro puja khainani bagwi. Tokono bwsaino kwthwi phai nukphaikha. Ari, ani samino to sabo butharkha twi yakarwi berawi aphuru khe kapkha kai. Sabo tabukno ang obisap ri sisinai, songkolpo khaikha ta kok bo jokhono. Bahai khe songkolpo khaikha. Je ani bwsaino butharnai, bo tabukno thapla khai thana nungthun. Kintu Mahasotini obisap nainai tong simaya, bo Mahadev phano thapla sima wngnai. Aphuru khe soyong phaikha. He mathe, nwng ani bokto bwrwi mano, he mathe, nini sai thwiya ble. Hwnkhe tamo, nini sai ang bai no lim, ang Tripurari, nini sai khe Tripur hwnkhe. Tripurani bai Tripur, ei lim wngthangkha. Ano atma o chikhi tonjak. Aphuru khe bo Tripur waisa, Tripurani waisa, khai rup dharon khai phunuk khai bo aphuru khai a songkolpo khainani montro sawi a twi yak kiphilwi, "He Probhu, ang le saisi mangraliya." Hwnkhe tak to bo thwi thangkha. He thwiya. Bo ei jor jogotni manob deho khiti obde smoro bhum sei dehar abirbhuta ongo. A ongo bai bo lin wngmaya bo bai ang. Kajei bini atma nahari lin mang. Bo mukti wngkha. Omor no bo. Aki ma saka. Hwnkha ani rajyo sinno. Ang rajyo sarkhal wng thanai. Raja kwrwi kha wng thanai. Tak tam khainani wngkha. Probhu nwng ano tam khaikha. Do nwng tam bor sanan sansi dikhai. Jo nwng tam tam dinam di. Apake, ratnang dehi, danyang dehi, prajang dehi, sainyang dehi, shakting dehi, buddhing dehi, somogro ribai khe ta. Ihe, raja khai saunai sa, ang bwsa bwtwi bo kwrwi kha. Nwng bwsa ba, ano rima khai sing khamo, tabo abo bwsai bo kwrwi kha. Abo putrong dehi, subhagyaboti bo le. Abo buthar phuru paikha paima to. Itihas je milokna, milna wngna bagwi o obostha khe ta. Tokon aphuru khai Trilochon Shibni bor dan bai achaimani. Wngkha tako asole Shib obotar wngwi abo habwi. Jerokha Ram khai tam khla. Bishnu bo jaga bo Ram no Bishnu, Bishnu no Ram hinlaiya diba? Thik sei todrup chini Tripura ni sei Trilochon Maharaj. Bono Subrai Raja hino agi o. Subrai Raja. Jokhono mokol kiyogo 12 bosor boyaso, bono rajyo biched dibo, raja achukribo 12 bosor boyaso, bini mokol bo tei kolsa kiyok ha phuru khai. Abono bono Trilochoni hino, Subraino mung khai. Mokol koltham hwnwi Trilochoni, bono Subrai. Hingkhe bo achai bo jaga o Dimapur o. Hingkhe Dimapur o Subrai achaio. Sabni bohogo, Iraboti ni bohogo. Jisu Khristo boro achai, Bethlehem sibo. Sabni bohogo, Moriam ni bohogo. Chwng abo sina nangnai. Obo khe chwng Jisu Khristo ni Apha Subrai Jisu wngkha, o Subrai, Subrai hinmani agi simi khwnai phio. Hingkhe chwng abo bul wngwi se kubun dhormo ro hamya. Kubun dhormo habya chwng. Chini dhormo no se bui wansa swrwngo. Wansa chini dhormo no se naro. Tabuk saka, Durga Puja Bangalir prodhan utsob. Bangali bubru kai. Omor Manikko ni simi Durga Puja kai phaio. Omor Manikko si main Durga Puja kai granai. Je somo Omor Manikko jang Dumbur saka ayango Raima Valley thangya konoi sikar kai phirok phai phuru o. Rignai khaba khopjai kanjak. Rignai tamo thwi phirik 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 bini swkang thangbo. Yang khe sanja wngkha. Omor Manikko abo saino somontro twi yango phirok phaimani. Sabo ani chini bwswkang bwswkang. Hei rajani bwswkang sabo sabo bini song tutor. Chwng sabo, sabo rong bai khe hwno. Chwngno Mongo Chondi, Suku Chondi, Dev Chondi hinwi sai kwrang thaka. Aphuru simi se bo Chondi aro bo puja khaio. Chondi pura khe bwtwi khe khainani osa. Osa mwtai chwng hinmani borok siniya, saimanya. Tang osa mwtai hwnkha. Doordarshan rogo sabo borok kwbangma osa wngkha kai abono osa mwtai. Ahai sao. Hikai Omor Manikko saklaijagwi mwtai khaimani osa mwtai. Omor Manikko saklaijagwi mwtai khaimani osa mwtai. Tei kaisa tongo. Tam sa aroni tairok. Mo 14ta murti tongmani o tam bokorong gwnang mang. Kharchi puja abo hinjago bokorong gwnang. Nana rokom sai tongo kintu. Tang ya abo bokorong diba? O ukologo Chandra. O debotarokni ukologo joto Chandra. Chandra bongsiyoni mwtai. Chandra. Odo Chandra gwnang mang abo. Kharchi puja khe bokorong gwnang khai wngkha puja. Onek jaga o no nukha je 14 debotani itihas no borok korsa phano saimanya. O 14 debota boroni phaikha, tang bokhorok chokbaikha, abo bo saimanya.